Ni se te ocurra hacer esto si deseas dominar el juego del dinero en lugar de ser su esclavo. Buscar reconocimiento constante. El deseo de ser visto te distrae de lo que realmente importa. Trabaja en silencio porque el ruido de tus resultados será imposible de ignorar. Ya sabes, si quieres cambiar tu mente, empieza por cambiar tu entorno. Te enseño cómo hacerlo. Sígueme. Soy Darío Carrasco. Spartans, ¡aú, aú, aú!